Nadie en el vecindario podía dormir porque el perro Max siempre ladraba fuerte y alegre. Pero una mañana, Max se despertó y al intentar ladrar, no salió ni un solo sonido. Extrañaba saludar a sus amigos, así que decidió buscar su voz por todo el parque, debajo de los arbustos y detrás de los árboles. En su búsqueda, encontró a una mariposa que le susurró que a veces las voces se esconden cuando el corazón está cansado. Max descansó bajo el sol, respiró profundo y pensó en lo mucho que quería volver a jugar. De repente, al ver a sus amigos, soltó un pequeño guau y todos corrieron a abrazarlo, felices de escucharlo otra vez.